Tere tulemast kuulama podcasti 442, juba 21. episoodi. Minu kõrval nagu alati Maarja Tromp. Ja, tervist. Ja number 21 sümboliseerib väga, väga mitmeid asju. Mis sinu jaoks sümboliseerib? No, minu jaoks sümboliseerib kasiinomaailmas Blackjacki. Aga ma ei tea, mida ta jalgpallimaailmas sümboliseerib. No näiteks üks tore näide vene keeles tähendab, noh, nimetakse 21 Achkooks, ka Blackjackiks Achkooks, aga Achkoo... Achkood nimetakse ka perseauku ja noh, mul oli siin üks lugu rääkida, mis on tegelikult jalgpalliga seotud, just Eesti jalgpalliga seotud, aga ma ei tea, kas ma olen nii hull influencer, et ma julgen seda lugu rääkida, aga äkki jah, jõuame sinna maani. Enne kui me asume jalgpallist rääkima, siis kiire ülevaade sellest, millega on tribüün tegelenud. Esiteks, fantasy auhind, enam vähem me jõudsime selgusele, et meie fantasy liiga, millega te saate muidugi Sokrates liituda ja kogu info sellest on video kirjelduses, aga me leppisime kokku, et võitja saab selle särgi, mis teise tahab. Noh, Premier liigas on kümme viskada. Kui sa peaksid võitma, et mis särgi sina näiteks valiksid, et anna mingi soovitus vaatajatele ja fantasy mängijatele. Ma tean, mis särgi, ma võtaks ilmselt tammeka särgi. Ma ei taha praegu, see ei ole iroonia, üldse irooniaga mõeldud. Mulle täitsa meeldib tammeka särg. Ma võtaks tammeka särgi see. Päris tore oleks number 10 ja enda praegu nimega. Ilmselt ma vaaks tribüüni sinna, võt, siis pangas sellega loosi. Või siis Eesti koondise särk. Seda oleks ilmselt meil kõige lihtsam see pide, aga ma usun, et me saame kõikide klubidega nii palju kokkuleppele, et ühe särgi meil ikka eraldakse koos nime ja numbriga. Ja kõik, kes osalevad, võite saab muidugi ja kõik, kes osalevad, nende vahel loosime ka veel ühe. Et siis ei ole nii, et lootusetu, et ma ju ei võida, ei ole õige, alati saab võita. Teiseks, soovitame kõigil üldse meie Telegrami kanaliga liituda. Ka selle põhjusel, et meil on nüüd kaks Telegrami kanalit, et kui üks on siuke tõsine, kus me ikkagi, noh, millele me paneme rõhku, on Eesti jalgpalliga seotud, siis teine on selline rahvusvaheline, kus me lihtsalt pigem rohkem katsetame kõik, mis me leiame interneti avarustes, ma ei tea, alates Jose Mourinho naljakatest pressikonverentsidest kuni ilusatest staadionitest välja, et lihtsalt jagame oma tähelepanekuid. Ja kolmandaks tuleb Eesti koondis. Eesti koondis alati nihutab natuke meie graafikud, kui need inimesed, kes on harjunud meid reedel kuulama, siis see kord te saate seda teha. Neljapäeval järgmine nädal, kuna me teeme, noh, me salvestame ikkagi, me tahame välja tulla enne koondise mängu ja Malta mäng, nagu enne Malta mängu, samamoodi nagu Küprusega on meil live stream, rääkime veits enne mängu poolel ja pärast mängu siis salvestame otse eetris meie Telegrami kasutajatele, otse eetris siis podcast, aga noh, see ilmub ka hiljem muidugi kordusest. Sellised siis kommerslikud teadanud Marju, mis sa tahad ka midagi? Ei, ma ütlen, et väga vahva lihtsalt. Ei, ma võiks tribüüni projektist pikematki rääkida, aga meil on ilmselt siin teemasid küll ja küll. Jah, et Mourinho kõrval võib-olla räägime muudest tähtsatest karikatest ja asjadest. Karikafinaalidest. Kuule, aga jah, karika finaal, Eesti jalgpalli kõige tähtsam sündmus, üks tähtsamaid sündmusi toimus siis laupäeval, et kuidas hindad, mis muljed, sa ju olid üks osaline seal. Noh, väljakul ma ei käinud, aga üritus. Oleks võinud, oleks võinud. Jah, oleks pidanud võibolla, et ma vanu ründe talente näitama, et ma ei kõige olen. Oleks võinud vaja küll, ma ei tea, nema kõige oli veits, mul ei tule ükski, ma arvan, ükstegi võimalust käinud nema kõige see mäng. Noh, jah, ütleme, et... Mitte, et Paidel ohtralt oleks olnud, aga Paidel... Ma arvan, et impotentsus iseloomustas küll seda mängu igas mõttes, aga no ülivalus Kalju fännina, et... Tead, mis on nagu kõige valusam seal? Oleks te siis normaalajal 1-0 kaotanud või noh, ma ei tea, lisaajal penaltega, aga te kaotasite niimoodi, et see meeris tõrjus selle penalti ja tuli nagu, vaata, see emotsionaalne purse, no nii mõnus, vaata, see on siuke jess, vaata, jess, me oleme võimsad, kõik on nagu kõik täna meie poolt ja siis tuleb mingi plönn lihtsalt 10 minutit hiljem, nagu tõeline plönn minu mõelest. Seda küll, aga selles mõttes, et isegi kui see penalti nagu ära tõrjuti, et ega mul kordagi nagu mängu ajal ei olnud tunnet ega lisa ajal, et seal, et see Kalju võiks ilma penaltit seda võita, et minu mõelest oli nagu oligi nagu võib-olla ainuke võimalus, et... Penaltid. Aga ega selles mõttes, noh, muidugi Paide vahetuste kvaliteet kohe, noh, see muutis... See ei muutunud nagu tohutult mängu, aga ta andis selle, võib-olla ilmselt selle vajaliku lisakäigu, et kui sa tood Singatehi, Mošnikovi, kellel on veel selle, mis ta on see...
Simon keskväljale on ja. Et tegelikult see muutis ju päris palju ja kui sul on värsked mehed samaväärsed, siis no loomulikult see annab kohe juurde. Mitte midagi nagu isiklikku, näiteks kas või Džambaljuki vastu, aga jah, see on reaalsus. Ja tegelikult, mis näitabki tegelikult ju meeskondade kvaliteeti, näitabki kogu ja keskel hakkavad need asjad välja tulema, et meeskonna sügavus ja et kui need tihedad graafikud on, et noh, Kaljul on väga raske graafik igas mõttes olnud, enne seda oli see ülioluline Levadia mäng, mida üritati ka nagu ikkagi võitma minna, et noh, me ei tea selles mõttes, et oleks see mäng ära antud tollal, noh, väga raske muidugi ära anda, kus olid veel meistriliitli mängus, aga lisaajal ju tegelikult Kaljul enam jõudu polnud üldse. Ei olnud, jah. Et, aga noh, jah, fännina, et... Aga kuule, aga fännidena te olid ikka minust nagu, noh, teil on ikka fännirühmitused, Paidel on veel, nad veel alustavad, neil on veel palju tööd. Ei, ma isegi kiidaks, on Paide inimesed. Ei, ma kiidan, aga see on täpselt see, see on näha, et te olete nagu rohkem seda teinud ja teil on nagu, noh, ma ei tea, kuidas seda kogemused on ju, et no, te olete nagu fännirühmitus ja ma tahaks ka näha, et karika vähemalt karika finaali ajal oleks meil see... fännide tribüün oleks täiesti täis ja nii, et ma võin siin mõnitada, ahaha, 30 fänni, aga noh, sedagi oli tore näha, tegelikult teie ja Paide vennad tegitsidki sellest mängust mingi emotsiooni, muidu see oleks nii, et mina ja mu naine oleks lihtsalt istunud seal õlut vaikuses joond põhimõtteliselt. No, sest jah, ega mänguväljakul ütleme väga palju võib vaadata olnud, et Iljan Toonugil näiteks ütles, et Levadia pressikonverentsil, et väga nagu vaatamänguline või jalgpallil oli nagu põnev finaal. Et selles mõttes tegelikult Mart oligi, et kui seda jalgpalli nagu süvitsi vaatad, siis erinevaid duelle vaadata ja kuidas see distsipliin ja võitlus. Ja tegelikult see on oluline huvitav vaadata isegi, kuidas mingid mängid ära neutraliseeritakse. Aga ütleme, sihuke pealiskaudne või sihuke rohkem nagu meelelahutuslik jalgpalli vaata, tahab nagu vähe show'd, action'id, väravaid, väravõimalusi. Kõike seda, noh, seda nagu mängus ei olnud. Aga noh, kui fännusest rääkida, siis mulle nagu selles mõttes või üldse fännindusest, et mulle meenusid nagu mu laps Kalju fänni ajad, et kus mängu ei see päeval oli raske see kuinuda, et sihuke ärevus oli sees mõnus positiivne foon. Ja, oli see kord. Ja nüüd üle aastat mul oli sihuke, no nii mõnus tunne oli sees, et suur mäng on tulemas ja et teeme kõvat asja ja et noh, uske lootus oli ikka, et võidame ka, vaata, et noh, ülioluline mänge, et see karika võit on nagu Eestis oluline, aga fännide jaoks ma arvan on hästi oluline, mis see uu ja nagu ikkagi see võitmepunkt on ikkagi need euromängud, et noh, saad oma meeskonna kuskile kaasa reisida ja mida me oleme teinud, et noh, Euroopas väga palju linni ja riike nagu nähtud ka tänu jalgpallile, et noh, see kõik on nagu olemata, et sellest on nagu hästi kahju, et ja loomitud nagu karika võita, et ma arvan, et Kalju on olnud ikkagi Eesti tipus alates 2011 aastast, et noh, kui see eelmine aasta võib-olla kõrvale jätta, see on kogu aeg olnud meeskond, kes on võimeline tiitlid Eestis võitma 10 aastat ja selle ajaks on tegelikult saadud ainult üks karika võit ja kaks meesti tiitlit. No te olete ikka väga õnnetud ka nendes karika finaalides. Ja arvestas, et meil on nagu Eestis on nagu tiitlite peale mänginud enamasti 3-4, no maksimaalselt 5 võistkonda. Siis tegelikult me vaatame, et selle 10 aasta peale nii vähe tiitleid on tegelikult ikkagi Kalju on väga underperformind võrreldes, mis tal nagu materjal olnud on. Ot, mõistlik hinnang Nõmmekalju fännil, mitte nagu eelmine episood, kui rääkisime kõigest 80-20% üritasin ära sõnuda, ei läinud läbi, aga mis ma tahaks seda teemat nüüd kokku võtta sellega, et kui oli lisaaeg ja siis löödi väravas, siis mu naine oli lihtsalt pettud, sest et no, kui ma olen 120 minutit, siis olen andnud, siis ma oleks tahtnud penaltit ka näha. Põhimõtteliselt see võtab ilmselt neutraalse inimese vaatevinklist selle kokku. Minul oli 10 aastalt oli umbes sama tunne, kui ma vaatasin mingid oma esimese suur turniire, et ainuke esmärk oleks, et näis need penaltit. Nüüd mul on tõest ükskõik liiga palju nagu neid mänge näinud juba. Rääkides siis suurturniiridest ja koondistest, kes sinna ei saa. Eesti koondise koosseis sai avalikuks ja mis ma... Muidu ei olnud selles mõttes üllatus ja ma hakkasin turniseerima. Minu arust isegi tore, et Shane'i kutsuti ja ma tegelikult astud kurb nendest, kes promosid neid U21 mänge suviselt Shane'i pildiga, nüüd nagu Shane'i seal ei näe. Savi. Mis mulle... Kusures, ma arvan, et ma korra parandan äkki või täpsustan, et või mis mulle endal tundub, kui mulle ei eksi. Et Shane ikkagi neid U21 mänge mängib ka, lihtsalt ta liitub hiljem koondisega võib-olla siis, et äkki sõprusmänguks. No okei, võib-olla keegi meid täpsustab väga hea, noh, me ettevalmistus on alati. U21 on ikkagi Eestis väga oluline. Sealt peab ikka ennast näitama enne. Tuleb tõestada. Jah, ja ka treenerina. Ja, aga millal siis Dmitriev ja Kruglov oma nagu karjääri lõpetavad koondises, et millal on lahkumismängud on? Mulle tundub, et vaikselt võib-olla see üritus pannakse siis kuskile riiulisse. Äkki siis koos selle Vasiljeviga?
Vaata, äkki nad kõik koos teevad selle ühe mingi... Ei, siis sümboolne oleks, aga noh, mina tahaks küll ironiseerida, et mina lootsin küll, et ikkagi mingi kerge noorenduskuur nagu tuleb, et siis mõtlengi, et noh, miks mitte näiteks Taavi Rähm võib-olla veel tagasi koondise kutsuda ja Kalma ja kõik. Aga ma ei tea, ja... ma selles mõttes jälle vaidlen sinuga, ma mäletan, et ma ütlesin seda, et ma ilmselt veel koondise teemal vaidleme järgmiste nädalatele, ma rääkisin, et Kostja Vassiljev peab ise selle otsuse vastu võtma, et lahkuda ise. Ja kui ta ise seda ei tee, siis ta peab koondis olema, sest teised on olemas. Vassiljev ütleks isegi, et noh, võibolla tõesti on nii asendamatu mees, et isegi tuleb igasugust tagasi ja peame ta ikkagi kaasa minna. Okei, sellega ma võin veel leppida, aga kõik need, kas või Tartu Tammeka Eesti liiga mängijad, kes on 30 plus juba. No, Tammeka läheb üli hästi, noh, lõuna Eesti parim räägime, klubi. Küsimus on minu jaoks ikkagi see, et kellega me 2024 EM-i tsüklid hakkame mängima. Et kui me hakkame nende meestega mängima, siis okei. Noh, praegu on jälle see, et meil on tähtsad mängud, me ei saa uusi mängeid tuua, nagu kasetama. Okei, aru saada, võtame hetke parimad võibolla siis. Aga praegu nüüd, kui sõprusmäng on nii vähe, et on praegu ainsad, et sõprusmängud, mis üldse on. Meil on kogu mingi rahvusliiga tähtsad mängud, klubifaasi mängud, enam sõprusmängud põhjus polegi. No kus sa nii katsetad, siis kuskil see peab parem mõnud vette, nagu poisid. Ja aga samas kelle see puri, ma arvan, et see puri ja tenistes ongi see parem kaitse positsioon on ja sinna ongi ainult kas Paskotši või nemad, on ju nii? Ei, loomulikult ma mingit ei mõtlegi võibolla, et siin peaks Eesti liigast kuskilt tagumisotsas kedagi proovima. Ma räägin kommentaariumis, lihtsalt see nüüd hakkas. Ma loodan, et see mängija ei solva, aga Martin Kaos koodis, et sorry, et ma ei tea, mina poolest võiks puri seal 40-selt ka mängida. Selles mõttes ma ei saa nagu vastu vajelda, aga tänagi me võib-olla mõnest mängijast siin episoodes nagu hiljem räägime, aga mina tahaks ikkagi näha, et meil oleks üldpilt noor mängijatest, kes on välismaal. Selles mõttes, et kuradi, ma kõikides rahvuskoondises esimesed, kuradi, need ampsud tehakse juba alaealisena. Miks meil ei tehta, nä? Ma ka ei tea. Need on Eesti meestest kõik vandekas kõik. Tehakse ka, Klaavan oli ju 17. Ja omal ajal tehti, ei, omal ajal tehti. Ei, Paskotši ju ka pandi... No, see oli lihtsalt asjade kokku langenud. Aga nüüd täie ei. Ja nähti, et toimib ju selles mõttes, et ega need mõned teised poisid, kas neid hakkame, kuradi, Eesti koondises mingi San Marino vastu. Kuradi, ma seal võib Nõmme Kalju, tuleb ka väljakule panna ja pole võimalik. Ma arvan, et FC tribüün võiks ka kokku panna ja me peaks ka päris okeilt vastu isegi mõned minutid. No, ma ühest asjast veel räägin selle koondiseks, et nüüd Aleks Maites Tamm oli ka pidi nagu koondise kutsu saama. Tema asemel muidugi sai Ron Alliku neljanda ründajana. No, nii. Okei, see selleks on, et kõdagi muud võib-olla võtta põlnud on. Me oleks isegi rohkem nagu ironiseerinud, kui selle Alliku asemel oleks olnud mingi Koskar või kes iganes. Et, no siis ma oleks kõveras, jah. Noh, see on muidugi nagu Nõmme Kalju üks nagu peamised põhjused ka, miks sa asjad ei sujunud. Aga ma loodan nüüd seda, et ta kunagi saab veel oma võimaluse, et mitte nagu ei läheks Artur Rätteril, kes kunagi sai esimese koondise kutsa ja sai kohe vilastada ja rohkem võimalust tulkinud. No vaatame, kui Tamm mängib nii, nagu ta hooaja esimest kolmandikus mängis, siis ma ei tea, minugi poolest ta oli üks parimaid. Ma arvan, ta oli top 5 mängija mingi hetk ju. Oli. Ei, mina olen Tamme väga suur fänn on see aasta ja juba noh, hooaja eelne. Vaata, tema puhul on see hea, et tal on see suhtumine, on ka nagu väljakul see suhtumine. See... No, ja, ja ta sobikski sellisesse Eesti koondise tüüpi, okei, mitte võibolla San Marino vast, aga Eesti koondis on ju alates kuradi Maltast kuni Saksamaa, nii me oleme kõik Nõmme Kalju mängustiiliga, et nagu selles mõttes... No meil pole pikalt koondises olnud ka sellest, ma ei tea, Vosko Poiniku või Ahjupera tüüpi ründajad või Neemelu, kes iganes on, et loodame, et Tammest tuleb nagu suurem mees. Aga mul Kalju fännil on tegelikult jumala oht. Eile vaatasin seda Kuressaare Kalju mängu, oi, see oli... mida kommenteeris jalgpallidu president, et no, tundus, et tema on ka Tammest vaimustatud ja olles kuulanud Petsefi, siis seal Levadi sportdirektor on Tammest taimustatud. Et kõik on Tammest taimustatud, tundub. Mul on pure kahtsalt, võib-olla tõmmatakse vast ära jälle. Kuule, aga kuidas Aivar kommenteeris üksi mängu? Et see on ka märgiline sündmus, et Eesti Jalgpalliliidu president kommenteeris mängu üksi. Ma ei oska nagu sõna võtta, kuna see on lihtsalt... See võiks... Selline sisu võiks viraalseks minna, ütleme nii, viraalseks rahvusvahelisel reinil. Ja pärast mängu, kõige naljakam seda võttis interviud ka, nii naljakas, no, ma ei tea, miks see mulle nii naljakas on. Noh, selles mõttes, et keda sa ikka sinu Kuressaarde saadad, siis et vähemalt kohalik mees tuleb. Ei, tegelikult ju, ma arvan, et Aivar on kommentaatorina väga pull ja sai hakkama ka selles mõttes, et aga lihtsalt... Sulle meeldis või? Ei, mulle, kusjuures mulle Aivar kommentaatorina väga meeldib, et sa kuuled hästi palju sellest taustainfot, et mind näiteks, paljud nagu ütlevad, et õige kommentaator oleks see, kes kirjeldab seda, mis väljakul toimub. Kui ma olen ise ka seda, kes kellele see palli sõõdab. Okei, kui sa räägid nagu mingid nüantse, et mingi asi juhtus sellepärast, et tehti see moment. Et noh, siuke asi mind huvitab, aga see, et kas see
keskkaitse sõidab palli keskpoolikule või noh, see on mõtetu info, et seda ma olen ise, et mullegi meeldibki, et kui keegi räägib mingit taustalugusi mängijatest ja selles mõttes Aivar on nendes vallas on nad pugem, et ta teab neid uskumatu, asja. Uskumatu, kui palju üks mees võib lihtsalt infot jagada erinevate inimeste, see on uskumatu. Ja üks asi veel, mis ma tahtsin välja tuua, et see Sinjavski liitus tuga oma klubiga Tšehhis minu jaoks täiesti pommuudis. Selles mõttes, et minu peas mõlkusid juba mõtled, et Sinjavski tuleb vabse Eestisse tagasi või lähebki kuhugi jälle Tšehhi esiliigasse, Poola esiliigasse. Minu arust väga korralik üleminek. Ma ei tea, kuidas ta läheb. Loodan mitte nii nagu Sorgal, kes läks Rootsi kõrgliigasse. No, muidugi aeg veel näitab, aeg on, aga tundub, et natuke liiga suur samm. Ma loodan, et Vlasi jaoks ei ole liiga suur samm ja suudab ennast näidata. Võistkond läheb mängima Euroopa kohtade peale. Jaa, ei, selles mõttes, et väga positiivne muidugi, et sai liiga siseselt sai nagu sammu edasi teha, mis on ka pigem arv juhus. Ja harv Eesti jalgpallurit, just seda ma tahtsin öelda, et noh, isegi sama liiga sees, kus sa saad, lähed kotikust võistkonnast edasi nagu tulemasse, see on kõva sõna. Aga jah, kui ma nagu jalgpallimeedias lugesin seda, et liitus Tšehhi tippklubiga, siis mul nagu tõkis küll mõte, et noh... Praha reis! Tõuselt olen siimalas kindlasti vaatama läinud siin. Et võibolla ma pean nagu ise priitsed peilisse vaatama, aga sellest meeskonda ma ise pole nagu kuulnudki. Sa ei ole Slovatskost midagi kuulnud? Ei, mina ei ole midagi kuulnud. Klubi Slovatsko on üle Slovakia piiri juures. Ei, no selles mõttes, et okei, ma nime olin kuulnud, aga selles mõttes, et mingitest tulemustest ja asjadest ma ei tea nagu mitte midagi. Et okei, võitis mingi karika millalgi, aga noh siis kus me nagu selle tippklubid või staatuse panema, et me võime öelda, et Narva Trans on ka Eesti tippklubi. On. Kas ta on tippklubi? On. Siis on Kuressaare ka tippklubi. Ei. Kuressaare pole midagi võitnud. Okay. Kuressaare pole Euroopas mänginud. Selge. Narva Trans on tippklubi. Piir on see, et ta peab midagi võitnud, sest ta saab tippklubi. Jah, see on piir. Ja siis, issand, nii palju juhtub Eesti arkus, tegelikult on lahe. Ja see nädalavahetus on Levadia Flora, suur mäng. Kus juures ma praegu mõtlen, ma ei teagi, kas ma ise jõuan sinna, aga igatahes suur mäng. Ja mis ma tahtsin selle puhul nüüd välja tuua, on see, et meil nüüd on kohtunike töödeldakse igalt poolt. Flora töötleb, Flora ei töötle, Levadia töötleb, siis Levadia vastu töötleb, need, kelle Levadia meeldi, need töötlevad omakorda, et ma ei tea. Minu ennustus on see, et selles mängus tuleb üks kohtunike eksimus Flora kasuks. Ja mitte sellepärast kohtunik tahavad, aga lihtsalt ma arvan, et see foon on kohtunik ümber nii juba nii valuseks muutunud, et lihtsalt ma arvan, et tuleb mingi tahest, ma ei kadesta seda inimest, kes seda mängu vilistab, võt seda. No, see on väga valus koht, et ma loodan, et sinna pannakse Toffer vilistama, kuigi Toffer vilistas juba järgmist Levadia mängu, nüüd, mis oli, me lindistame kolmapäeval, veel päikselisest Tallinnast nädalavahetusel vist läheb üle käest ära. Aga et see on nagu väga valus koht ja minu mõelest nagu ainult klubid ei töötle, minu mõelest on ka ajakirjandusele võtnud selle rolli juba üle, et ka mingit nagu mainet kujundada, et see on nagu kohtlik koht. Jah, minu arust jah, et soccer näites on päris tugevalt, see tuuakse välja, et Levadia kasuks tehakse, siis on nagu need Betsafe live'id, kus King tõrjub kõik tagasi, ütleb hoopis, et Floran süüdi, Savic ütleb midagi, kõik räuskavad midagi, aga punkte kaotab kohtunike pärast, kes? Nõmme Kalju. Jah, Kalju ajab oma agendat või sinna otsa. Nõmme Kalju on eluaegne offer. Ei, no kurad, no perse, ütleme niimoodi, et see, mis Levadia vastu viimane kord tehti muidugi... No kas see ei olnud penalt või? Ma tunnen Juri Frischerit isiklikult, aga see oli eksimus. See oli eksimus, noh. Ei, no ma räägin, vaata, kas see esimene Levadia mäng, kus ma siin mingis episoodis kõtsin, et see on okei, vaata, et kõik asju ei näe, et noh, seal tules mängus jääb iga penalt annata, et sellega mul on, noh, väga lihtne leppida, et see on küll valus, aga kui sa kurad 110% asju ei näe, ja see üldsegi nagu peakohtunik võib-olla nii palju ei süüdistakse tolles olukorras, aga... No me räägime kohtunike brigaadist, no okei, okay, no et ma ei saa ka kõik ühe inimese süüks aheda ja ma olen täiesti kindel, nagu 100% kindel, et keegi kellegi kasuks meelega ei vilista, aga lihtsalt see ma arvan, et see ebakindluse foon, mis on tekitatud siin, kus juurest mitte üldse väga paljud inimeste poolt, aga see mõjutabki kohtunike, ma arvan, see närvilisus. Ja tean, see on kõige ohtlikum tendents minu mõelest Eesti kohtunikule. Kui ma mingite kohtunike kasvu eraviisides suhtlen, siis nende põhiargument on selline, et kohtunike tase on vastav liiga tasemele, mis mingil määral võib-olla on isegi nagu tõsi, et tänu sellele nagu saab mingid asju andeks saanda. Mulle endale tundub, et see sama mantra, et ka kohtunike kuradi kursustel, koolitustel ja kokkusaamistel laetakse, et noh, selles mõttes, kui me vaatame kas see Kossu näitel, kuradi mõned Eesti tippkohtunikud on jõudnud kuradi Euroliigasse, kus on meie need kohtunikud, kes kuskis edasi läheks Eestisse, salati öeldakse liiga tase nii siit,
tänu sellele pole võimalik edasi minna, ei, et noh, mina sellega nõus ei ole. Ei, ei, meil on ju häid kohtunike ka. Toffer on ju vilistanud. No, eurokarikaid vilistakse ka ikka. Kolmandat ringi või... No, okay, okay, ei, play-off on ka vilistatud. Sorry, nüüd ma jään ise, täitsa sooga. Ei, play-off on ka ikkagi vilistatud selles mõttes. Ja, no, aga meesti liiga finaali pole jõudnud veel ja... No, Karolin Kaivo ja palju õnne selle puhul. Ma arvan, et kurat, ma annaks kõik, kas või naiste finaali vilistada, kui ma oleks kohtunik. Ma arvan, et no, fantastiline. Aga meiste liigad pole ikkagi vilistanud, mis ükskõikste kohtunik. Ma arvan, selle... Oh, jah, no, nüüd sa tulid välja olukorras. Super, fantastiline. Okei, paneme kokku need lühikesed teemad. Päris palju arutus on, päris palju juhtus ja kõik staadionile, Leva Flora... kõikil vähegi võimalus on ja Levadia koostööpartner isegi loosib tõukaka seal, nii et tagasi võite tõukakal saada. Ja, ja mitte tegelikult ju ainult Levadia Flora, vaid tegelikult seal samas kompleksis on pühapäeval on super pühapäev, absoluutselt. Ja, Sportlandil on ju Kalju Paide ka veel ja siis saate ju otsa sealt, minu arust peaks hakkama pakette müüma juba vaikselt, et tulla Sportlandile saad poole innaga. Aga mina ei saa, mis kui jalgaliit bussib, Kalju vajaks nii kiirelt seda ja kordi koondise pausi, et siis on jälle, graafik on nii raskena. Ei, koondise pausi on teile hea. Kalju on kõik kaotanud, kui ei, enam tiitlit ei võida, karikat ei võida, Euroopas ei mängi. Kõik on... Ma sellest nädalast õlut kõnami juba, kõik on kaotatud. Ai jooba. Kuni lopavani ma arvan. Okei, okay. Seda küll. Okei, okay. Aga millest me siis tutvustame siis lähemalt, millest me sinuga täna räägime, mis on meie nagu põhiteema, mis on meie nagu väga kõnekas pealkiri küll, aga mis selle all peitub, et Maarjo, võta üle. No jah, teema on nagu ajendatud sellest, et Eesti Jalgpalliliit on nagu laialt rääkinud sellest, et Eesti jalgpalli üks suurim probleeme on see, et noor mängid nagu ei jõua meil tippjalgpalli õigel hetkel. Et ei sulandu nii. Ei sulandu, ei klubid ei võta neid. Et, no, vaatame siis, kuidas nagu meie andekamatel noorte koondiste mängijatel on läinud nagu karjäär nii noorena edasi. Ja siis vaatame, kus on nagu meil mõned naaberriigid ja mõned tippriigid, et kellegi me oleme kohtunud. Et kuidas nagu mõjal maailmas olukord on. Kas see on nagu mingi ainult Eesti probleem või on siis nagu mõjal maailmas sama tendents? Ühesõnaga, kas probleem on selles, et ainult Eestis ei suuda meie noored tippklubidesse nii-öelda, noh, ma ei tea, mängu saada, löögile saada, püünisesse saada, ma ei tea, kuidas iganes. Või see ongi nagu laialt levine probleem ja tugevam pääseb, on ju. Noh, jah, sest loogika on tegelikult samas mõttes, et kui meie tahame, et meie nii-öelda koondise perspektiiviga mängi 18-aastane, 17-aastane oleks koondises, ehk siis tahaks peaks selleks hetkeks olema juba Eesti koondise väriline, siis suurriikide samamoodi. Lihtsalt, noh, need tased on taseme nagu kerged erinevused, aga noh, keegi ei eeldagi, et me hakkame kordi suurriikidega tipp nagu rahvuskoondise tasemel võitlema. No, absoluutselt. Ja siis, et seda nagu kuidagi näitlikustada on ju, millise analüütilise meetodi sa võtsid? Puhtalt numbri baasil, et ma ei tea, mis analüütilise meetodi me võtsime. Ei, no me võtsime need mängud, kus meie võibolla tugevamad aastakäigud on alistanud mingid natuke suuremad koondised on ju. Ja võibolla alustame aastakäigust 1996. Ja lihtsalt selle näitega ilmselt saavad aru, kui me hakkame näidet tooma. Eks siis Eesti, kui aastal 1996 see aastakäik, Sapinin, Roosnup, Schlein, Sinjavski, kes toona ei mänginud, kui nad olid U17 koondises, siis nad alistasid Inglismaad, sama vanuse klassis Inglismaad 2-0. Muidugi ma samas parandan, et Inglismaal me olgelt kõrgul kaotasime. Okei, okay. Aga... Islandit alistasime 3-0. Islandit me alistasime 2-3 tüüme. Jah, jah, okei. Selles vanusegruppis tegelikult oli olukord selline, me saime eelringist edasi. Me alistasime seal Põhja-Iirima ja tähendab, Põhja-Iirimaga mängisime viiki ja Velsi alistasime. Mm-hmm. Et, no see on suured jalgpalliriigid, alistasime neid on ju. Kõik saared, et, mm-hmm. et aga miks see just 96 on, nagu see mõttes on hea, et just võrdusmomendina. See esiteks on see, et see on Eesti nii-öelda aastakäikutust oli tugev. Ja need mängijad on hetkel jõudnud siis 25-26 eluaastani, ehk siis nad on vaikselt on lähenemas oma karjääri parimatele aastatele. Ja. Et ma ei tea, mis sa siit näed, Ivan? No esiteks äkki ma tooks kõik need nimed välja, kes on suht tugevad. On Kuusk, on Rauno Sappinen, on Roosnup praegu mängimas. Tegelikult Roosnup on 96 sündinud. Et, Roosnup on tegelikult aasta noorem lihtsalt. Ta juba oli selles nagu noorte koondises. Et, 97 sündinud, okei. Okay. Mis tegelikult, kui me vaatame nagu võibolla Roosnupu karjääri, et arvas seda, et juba ta U17 vanuses oli aasta vanematega, mis tegelikult nagu väga tavapärane ja veel selles vanuses ei ole, et noh, hiljem küll. Siis tema nagu edasine karjäär on nagu pettumus olnud. Ja. Selle vaatame olnud ka, et
Schlein, Liivak, Pehter on ju siin ilm lisandusid Igonen, Pürr, Kriiberg, Ainsalu ja Škinjov on ju. Aga on hulk inimesi, hulk mängijad, kes on ka lõpetanud või siis ma ei hakka nagu muidugi kõiki... No, need mängijad on siis need, kes on jõudnud profi jalgpalli hetkel. Ja. Ehk siis me näeme, et siit ütleme umbes kuradima 20 nimest on vähemalt üle poole on jõudnud profi jalgpalli, mis ma arvan... Eesti koonis on päris hea. See on päris hea. Üldse üks kõik, me ei räägi isegi Eesti koonist, üks kõik, mis noorte, mis lennust üle poolte juba profi jalgpalli, ja see on ikka päris kõva tasedega. Selles mõttes siin tuleb nagu täpselt jah, et või täiendada, et igas aastakäigus nagu Eestil see olukord nii roosiline kindlasti ei ole. Et see on ka võetud sellepärast, et see oli edukas aastakäik meil, et noh, sellest tulenevalt võib-olla sealt peabki nagu rohkem jõudma. Aga ma arvan, et need numbrid, kes vähemalt juba olid U19 koondises, et seal on nagu mõned üksikud langejad olid, et no näiteks Sõren Kaldma ja Peeter Kling, kes on olid tegelikult aasta noorem. Aga nemad tahamalt küritsid ikkagi, nad on mänginud Kaldmaisega Eesti koondus, mõned mängud kuskil Kuru Nurru, Võtti Saarde. Aga minu mõelest, kas Sõren Kaldmel ei olnud probleeme ka vigastusega isegi? Jah, ei. No, siin mõned loobujad on ka vigastustatud. Ja. Aga need on mehed, kes ikkagi nagu on kõrliigas ka ikkagi omal nime teinud, et päris nagu suva hetkel ei lõpetanud. Aga tegelikult, mis see mulle näitab? 96 aastakäik, et kui ma võtaks praegu üldse ilme igasuguse taustsüsteemites, ma vaataks, kuulge, meil juba väga hästi ju kõik tüüpi jalgpalli, meil pole üldse ju probleemi. Kuulge, meil on nagu liigi pooled mängijad on jõudnud kuhugi tippu ja kolmandik on tugev nagu koondisetala või nagu tugitala. On ju. Et selle aastakäigu põhjal ma ütleks, et väga hästi panavad. No. Jah, U19 küll, aga vaata, kui me võtame selle momenti, kui nüüd oli U19, siis 18 mängijad, said koondise kutsu aine, kellest 9 on tänaseks päevaks on lõpetanud ja enamus nendest tegelikult lõpetsid enne, kui nad isegi jõudsid nagu meeste jalgpalli. See on jälle see kohtlik tendents. Aga kui vaatame, kus need mängijad olid tulnud, siis paljud on siit olnud Leegioni kasvandikud. Tol hetkel Leegion oli teise liiga meeskond vist või esiliiga B vahel kõige kõik. Mõnegi sellist, jah. Ja siis Flora mängijad on paljud. Et, nii selles vanusekäigus kui ka mitmetest teistes on tegelikult on läbi näha see, et Flora mängijad on palju noorte koondistes, aga meeste jalgpalli nad pole jõudnud. Et noh, viimastel aastatel on küll väga paljud on ühtlustunud. Ühtlustunud, jah. On Kuressaarde jõudnud, aga just need 90 erinevad aastakäikude poisid, kes olid, ütleme, et Flora ikkagi moodustas enamus protsendi sealt noorte koondisest, et need mängijad tegelikult jõudnud kuskile. Nad olid noorte koondised, noh, mida me teame, tegelikult me läbivalt ju teame ka seda, et Flora on hästi palju toonud mõjalt klubidest mängijad sisse endale. Mis tõttu, et noh, võib-olla okei, need enda mängijad pole kord piisavalt tasemel, aga need mängijad on ka kaotsi läinud. Ma võin sulle rääkida, kui me jõuame ja me jõuame minu vanusekäigu, nii ma võin sulle rääkida, kuidas meie koondisesse käis ja toon, nagu lõpetan meie jutu sinna maani on ju. Aga see pärast ongi hästi ohtlik, kui ühe, ütleme, koondise nagu mingiks baasklubiks, üks kõik mis tasemel, kas see on A-koondis, kas see on U21, U17, et tekib nagu üks klubi isegi mitte nagu kurjadel põhjustel, vaid nagu, et kui liiga palju ühest klubist, et see esiteks vähendab seda mitmekesisust on ju ja teisest on see, et see tuleb kuidagi äkki liiga lihtsalt neile, et sa oled nagu klubis ja sa saad kohe koondisesse ja see jalgpalli, miks nagu inimene jalgpallist loobub, on see, et saab ilmselt mingi hetk aru, et ta peab veel rohkem pingutama, ta veel peab vaata alla, näiteks see Murat Vileev praegu Levadias, et praegu vaataks, ma pean nii palju pingutama, et põhikoosse saada, ma siis loobun, on ju, aga ta veel õnneks ei ole loobunud. Et see on see head inimeste kasvatamine ei pruugi nagu alati hea olla, on ju. Aga noh, seal on muidugi näiteid ka näiteks Raunus Appinist, kellest sai keegi. On. Ja tema, kus suures, noh, 96 Flora punt, mis, kus oli nagu mitme mängijad, oli tegelikult ka Eestis ikkagi edukas punt, aga no, karavalt, tema on, kui ma õigesti saan aru, siis Sapini on täpselt see vend, kes, keda ei toodud ka, et ta oligi nagu Flora, ta on nagu Flora süda. Üks väheseid, kes seal... Ja üks väheseid ja respekt talle selle eest. Aga huvitav on see, et sa seda natuke enne mainisid ka, et selles mõttes tegelikult sellest nagu midagi liiga erilist pole, et mingid mängijad noorte koondises ei jõua üldse, ja teevad oma võib-olla Eesti koondise debüüdid alles kas siis U21 või siis rahvuskoondises täiesti. Aga näiteks, et Sinjavski on, et võtta mõne mänge puhul on see, et ta on hilisem areneja. Aga Sinjavski puhul ma julgeks küll nagu öelda, et vaevalt seal mingi hiline areng oli, et lihtsalt mingid mängijad võib-olla jällegi, et kas siis
Näiteks me teame, et Ilja Antonov ka pumakasvandik kunagi noorte koondisse ei kuulunud, et kas me näeme jälle mingid sarnasusi nagu omal hetkel tegelikult ka. Ma ei tea, kas Sinjavski oli juba siis puumas või ta oli veel Narvast sel hetkel. Igatahes noorte koondisse ta ei kutsutud. Ei nähtud potentsiaali. Sest Sinjavski on nagu alati on väga kõva tehnikaga mängija. Et ma arvan, et ja näiteks või siis on üldse tendents, et meil tehnilised mängijad näiteks selle, et vaata, me praegu räägime Eesti jalgpallis ka näiteks, et Karl Rudolf Õiguse suretamist, et Levadia ei anna võimalust. Samamoodi, Karl Rudolf Õigus väga nõrgas 98 koondises, noorte koondises ei kuulnud. Nüüd ta on Eesti tippklubis ja nüüd me räägime, et issand, et mingi talent on kuskile magama pandud. Ei käi niimoodi. Aga kusjuures, jah, see on hea point, sest et vaata, siin on ju see Hendrik Pürg on ju. Ja Hendrik Pürg ja Ainsalu, nad ei kuulunud ka U17 koondisesse ja ma mäletan, kuidas... ma ei mäleta, kuidas Kalju sai puid alla, aga ma mäletan, kui nad lahkusid Nõmme Kaljus, siis öeldi, et nii suured talendid, aga nagu võimalust ei antu. Aga no, ma ei tea, noorte koondise treenerid ka nagu esialgu suurt potentsiaali ei näinud. Et... Jah, et selles mõttes on nagu veider, jah, et võibolla just nende kahe aasta käigu vahel siis Kaljus mängiti vennad nii pildile. et Kalju teeb imesi toopis vaata, toob vennad pildile. Ja Kuusk on ka teie oma ju? Ja Kuusk on ka. No võt, aga Kuusk oli alguses peale. No vaata, sa pead selle koodi täitma, sa ütlesid, et oma hetkel oli tegelikult ka selle üks mängija enne. Ei, oli küll, jah. See on see meie teaser episoodi lõpuni, et ma räägin teile kvootidest. Kaljust oli ka üks, vaata, näiteks 21 koondus oli tamm, oli alati, vaata, mingi iga vasta, viie aastakegu peale käib üks kalju mängi läbi. Jah. 25 aga üks mängija, kus juures kaljust ma arvan ei olegi olnud. Kuule, aga see sama koondus mängis Elite ringis Inglismaaga, on ju. Hästi hea praegu kõrvutada Inglismaaga U17. Ja kui ma lihtsalt toon välja need mängijad, kes toona väljakul käisid Eesti vastu, siis nendest on, no Loftus Cheek, okei, ta on nagu selles mõttes võib nimetada staar, on ju tugev mängija Chelsea's. Siin on Bournemouth üks väravaht ja siis on Torinos ka mingi tüüp mängib. Noh, kui keegi seriaas mängib, ma arvan, et see on nagu õnnestunud karjäär suht, on ju. Et kõik ei pea nagu Chelsea vennad olema. Aga kõik üleend on heal juhul kuskil, noh, Championship on veel hea sinna, aga tegelikult dünamik on seal neljandates, viiendates, seitsemates liigades mängijad. Ehk siis poolprofessionaalid teatud piiril. Mida me sellest järeldame? Et ütleme, et need on ikkagi tolle vanusekäigu kogu Inglismaa parimad mängijad. Ja me näeme seda, et kui paljud nendest mängijatest isegi ei jõua, ütleme, et mingid kord 7. ja 9. liigad, kus näiteks mõned mängijad, kes tolle momentil olid Inglismaa koondises, need seda siis Eesti liigaga, noh, võib-olla Eesti liiga lõpuga võrrelda saab. Et isegi need mängijad kõik ei jõua tippjalt välja. See on mõtteks, et uvitav mängija oli siuke, et ma vaatasin, et mingi kuradi poolkaitse oli seal, keda tollel momentil kuues aastat ostiti 2 miljoniga Evertoni veel, et nähti potentsiaali. Need on kõik transferid Eesti liigast kuhugi mujale kõik kokku. Ja hetkel mängib mees 9. liigas. Money well spent, ütleks selle kohta. No seal oli muidugi, inimesel oli teine probleemid, nii alkoholiga kui ka narkootikumidega. Siis kindlasti seda pärssid, et võibolla oli väga... Aga noh, see näitab kui seda, et kus... Ega seal Everton kõige kindlasti scoutis seda kordi need isikomadusi ja mängutasid ja kõike, aga asjad õnnest alati. Et ma arvan, selles mõttes see on ikkagi väga märgiline, et miks me seda teemat kunagi üldse nagu mõtlema hakkasime ka, on see, et kõik Eesti jalgpalliklubid ja noh, kõik jalgpalliklubid üldse üle maailma teavad, et neid kordi igapäevaselt saetakse kümneid ja kümneid neid mängijate pakkumisi klubidele. Ja mina olen ka ühes listis olnud, et kus nagu mängijad pakutakse. Ma olen, et Nõmme Kalju, mitte Flora. Ja ikka, no Uressarele mängijad. Ja siis, noh, üldjuhul on mingi täitsa džungist kuskil mingid mängijad tulevad, et kelle puhul pole mingid korralike videosi ja pole profiili ja kõike. Sündinud 31. detsembr. Aga siis ükskord oli mängija, kes oli näiteks Hollandi U17 konsulane olnud. Mingi täiesti arvestada mängutulk. Ja nüüd, umbes 25 aastaselt, annaks mend mida iganes, et saaks kas Eesti liigasse, kus nagu jalgpall võib muutuda. No täpselt, ma arvan ka, et vaata, me arutasime ju sellest diagonaalkohtumise episoodis, et meil pööratakse suurt tähelepanu sellele, et noored saaksid, et me suurestame klubisid, antke ikka võimalus. No, mul on nagu tundub, et kui keegi väärib seda võimalust, ta saab ka, mul on nagu see kuidagi alati peas. Ma lihtsalt vaatan seda Inglismaa listi ja siin sa tõid välja ka, noh, meil on see list ees, kuulatel ei ole, aga
Islandi koondis, keda kaks aastat hiljem see aastakäik, Eesti aastakäik kallistas, et üks inimene on üldse kuugi jõudnud. Kaks mängijat, üks on Norra liiga, aga see Gudmundsson mängib Itaalias on ja et kaks mängijat on kuugi jõudnud. See Islandi neljas liiga, see pole mingi liigagi on ja. Ja vennad toksivad seal. Kõik on amatöör jalgpallis, ütleme. Kolm mängijat mängib profi jalgpalli selles Islandi koosest. Ja see on Island, kes juba sel hetkel hakkas rõhuma ju tegelikult noorte jalgpallile ja nendele hallidele infrastruktuurile. Et miks me selle Islandi ka välja tõime? Et Islandi puhul me teame, et koolikat tehakse noortega tööd, et kõik nagu selles mõttes, et kes midagi kõige kannavad, selle kuskile üle aisa ei lükata. Aga me näeme, et kuradi ma 14-14 mängijat sai tulles mängus Eesti vastu väljakule ja kolm mängijat mängib profi jalgpalli. Et ülejäänud isegi, noh, Ja see üks profi liiga on USA teine liiga, ja. Nii, et see on ka siuke, et no, ta on okei liiga, aga see ei ole midagi erilist. Ütleme, et siin me võime muidugi seda võibolla väita, et Islandil oli võibolla väga halb aastakäik, et vahepeal juhtub sellised aastakäik. Aga me näeme seda, et kus samamoodi, et tolle momendi Islandi selle aastakäiku andekamatest mängijatest tegelikult suures plaanis ei tulnud mitte midagi. Nii on, see on lihtsalt paratamatus. No. Võtame siis selle vähe uuema aastakäigu 2003. Eesti jalgpalli kõige kurikuulsam aastakäik igas mõttes. Oh jaa, see toome äkki välja praegu kuumimad nimed. Paskotši on ju, Shane, siis Vetkal ja Viidas on ka Portugalis praegu testi, aga no ta pole nagu nii palju radaril olnud muidugi. See ei tähenda, et ta ei teeks seal tegusid, aga lihtsalt pole. Ta on isegi mingid väravaid vist lõud seal, kui ma nüüd õigust mõnudan. Aga ka Šapovalov on ju, kui Raksin on siin teeväli, siis ma ei tea, Ivanov on see, kes Levadiole praegu ülusa värav lõi. See on see Ivanov. No, ühesõnaga korralikud nimed, ilmselt keegi veel, väga võimalik, keegi sellest nimekirjast veel tõuseb, et kõik ei hakka nimetama. Jah, ja mängija, kes ta koondises ei võetud enam. On üks mängija, ei tahtnud tulla. Kes Interi U19 eest kõmmutab aegelt väravaid. Jah, et nüüd, kui see A-koondise nimekirju tuli välja, et loodame, et selles hetkeks, kui teemeid kuulata, on äkki U21 koondis ka väljas, et äkki on seal siis mõned huvitavad nimed ka sellistest mängijatest. Mulle tundub, et hooaeg Interis on läbi. Suvised mängud on. Aga äkki peab testima minema kuskile. See on nagu, see on see lugu, kus kõik teavad, mis toimub, aga keegi ei taha nagu selle otsa välja öelda. Igatahes, aga see koondis, selle koondisega töötati selle aastakäiguga 2003 sündinud poistega töötati väga pingsalt, sest et pidi tulema see kodune U17, mis kahjuks ei toimunud. Ja siis tehti seal ridamisi sõpruskohtumisi eakaaslastega ja mitte lihtsalt Läti, Leedu ja nii edasi. Mängiti selliste koondistega nagu Prantsusmaa, Hispaania, ma ei tea, oli veel. Oli veel, aga edas, me kõik mäletame neid võite Prantsusmaa üle ja Hispaania üle. Alati on tore võita Hispaaniat ja Prantsusmaad, olgugi, et see on sõpruskohtumine, olgugi, meil on raske hinnata, mis koosseisud seal on, ei ole vahet. Me võitsime on ju ja väga hea meel ongi meil nüüd vaadata, kuhu kuigi on veel vara, need tüübid ei ole 20 aastat vanadki, aga vaataks, kuhu on jõudnud need tüübid, kelle vastu eestlast mängisid. Ma enne selle mainiks võib-olla veel ära, et noh, need mängijad on hetkel siis 18-19 aastat. Eks siis täpselt see moment, kus lõpetakse keskkooli, kes on juba lõpetanud ja kes juba lõpetab nüüd. Ja nüüd peaks sulandumine tippklubidega olema. Et, täpselt, et selles mõttes seda on vähemalt tore nagu tõdada hetkel, et seda me enne etsime nagu mainimata, et mitmed mängid seal 96 näiteks aastakäigus teistes riikides, kellega Eesti oli mänginud ja sellisegi nagu Aid mängija võib-olla mänginud. Seal on ka sama probleem, et osad mängijad on isegi lõpetanud, et nad isegi ei mängi enam kuskil mingi madalmaid liigas, et noh, see on ka tavapärane. See on nagu positiivne selle 2003 koonduse puhul, et seal nagu ükski mängija veel vähemalt hetkel ei ole nagu pille kotte pannud, et seal üks leegioni kasvandik Tarasenkov, kelle puhul on nagu kahtlane, et kus mees kadunud on, et aga kuluaaridesse. Tagus juures on kunagi oli meil Ida-Virumaa oli suuke ära ründaja nagu Aleksandr Tarasenkov. Tema pojaga peaks tegemist olema. Oi, oi. Dünastia. Dünastia lausa, jah. Et meil siin tuleb mitmeid põlvkondi juba erinevaid häid mängijaid. Tema on nagu see mõttes infot ei ole tema kohta, aga väidetavalt pidi Hispaanias kuskil mängima. Puhkama. mängima pasal. Ja ega ta tribüüni inimest ei ole. Okei, nii. Aga jah, et selles mõttes, et kui meil siin mõned on juba jõudnud välisma akadeemiatesse. Ja, no Šapovalov käis juba ära, seal on juba tagasi tulnud. Shane lausa isegi juba täitsa Eesti jalgpalli lähedale. On saanud nuusutada. Siis ülejäänud on siis mõned problemaatsed kohad on nagu, kus mängijad on veel liiga madalad,
aga mitmed on ka Eesti kõrgliigas, et noh, mis on selline, ma arvan, hea näite, et noh, üks asi on tõsi on muidugi see, et Eesti liigat tuleb võtta nagu see kerge koefitsiendi, et üks asi on see, kus sa oled läbi lõnud Floras selles vanuses, teine asi on see, kus sa oled seal tabelil teise poole meeskonnas, et see on natuke erinev, et kui me võib-olla hiljem vaatame, võib-olla kuidas nagu naabritel olukord oli, et siis noh, seda ühe liiga põhjal nagu on nagu keeruline vaadata, et kui võib-olla nendal on natuke teistmoodi, et see liiga tase on nagu ühtlasem ja see ulatub nagu kaugemale süsteemis. Aga ma ei tea, jah, vaatame siis, ma ei tea, mis Prantsusmaal Hispaania näiteks olukord on. Ei, aga sa mainisid, naabrid vaatame, see koondis alistas ju Lätid ka, et kuhu need lätlased on, kas on keegi üldse jõudnud kuhugi, mängivad nad, ma ei tea, teevad midagi? No suuresti ei tee, et kaus olla, et siin noh, põhimõtteliselt me teame, no, ma näen, et kolm vend on metas, meta on päris hea. Me teame, et noh, Lätis on see probleem olnud, et noh, kus meil nagu meeldib nina alla õruda, või vähemalt meile meeldib ja Eesti Olümpiadel meeldib, et kohalikele mängijatele nagu ei anta väga palju võimalust seal, et tuuakse nagu palju legionääre ja siis meta on selles mõttes on nagu selline kasvatajaklubi, ma olen nagu aru saanud, et seal nagu saavad noored võimaluse ja kui meil see kurikuulus U15 Balti liiga oli, kus muidugi Eesti klubid seal Läti ja Leedu noortega kuidagi nagu ei suutud ristamise. No nad on nii kiire arenguga lihtsalt, et sa ei saa. Siis meta tundub ka seal liigas üks suur favoriit olema. Ei, see on ju, metas on põhimõtteliselt ju nagu ongi jalgpallikool, noh. Et jah, metas on seal, on kolm mängijat nagu jõudnud kõrliigasse siis tollest aastakäigust. No meta on siis, selles mõttes, kui me, mina riskikult arvan, et noh, Läti liiga keskmine tase on ikkagi selgelt tugevam ka Eesti oma, siis ütleme, et see metat ma võrdleks üks Narva, Transi ja Kalju vahepeal see meeskond enam midagi taulust. Ma arvan, et meta võib olla siuke Kuressaare Narva Trans, siuke pigem. Nõmme Kalju peaks tugevam ikkagi olema. Ma võtlen, et see vahepeal see meeskond enam vaata. Midagi sellist, et meil olge mausad, meil selle neljanda meeskonna ja viienda vahel on ka tegelikult ikkagi väga suured käärid. On suur, olen nõus. Nojah, ja ülend pool on lihtsalt kuskil tuublites ja ma arvan, et kui sa oled Lätis tuublis 18-19 aastat, siis mul on halb uudiseid sulle, et see ei jõua kaugele. No. Jah, üks mängija muidugi on ka välismaal sarnaselt meie omadele, et Offenheimi U19 liigas, mis on selles mõttes, et... Mis veel ei näita midagi, aga vähemalt keegi läks kuhu. Aga see on kvaliteedi märkigagi, selles mõttes, seda me teame, et Saksamaa akadeemiates on nagu ikkagi oluliselt raskem sisse saada sinna. No meil kes Šapovalov ka seal peksti välja ka sealt kiirelt. Ta tuli ka. Toffenheim on ikkagi selline, pigem on nagu tunnustatud noorte meeskond, nagu ma olen aru saanud. Okei, soomlased. Seda Soome koondist me, selle aastakäigu Soome koondist me ei võitnud. Selle me küll Balti turniiril nagu kaotasime, jah. Aga me seal mingi üks aasta me seal, noh, ütleme, me olime võikalt võrdsed enam vähem. Noh, kui me võtame, et kui siin Prantsusmaad ja Hispaaniad võitsime sama aasta käigu ja Soomele kaotasime, noh, jalgpall on selline teine kord. Aga ma vaatan, et mingid vennad neil on, mängivad, kaks neist mängivad kõrgliigas, on ju, üks mängib Taani kõrgliigas, on see nagu väga kõva, kui sa oled 18-19 ja kui sa juba kuulud põhitiimi ridadesse Norsjalandi, siis... No, see on vaatsingi, et transfermarketis oli lausa juba 500 000 oli turuväärtus, et see on juba ulatub sükse... Eesti tippmängijate tasemele, et see on nagu kõva. Ja HIK-s on ka üks mängija, et see, ma ei tea, kui palju ta mängib uuristit seda. Ta oli saanud ikkagi. Üks põhimängijatest või ta on rotatsioonimängija? Rotatsioonimängija pigem, aga ütleme, et... No 18-19 tegelikult see on okei, kui sa oled rotatsioonimängija. Ütleme, ta on selline Flora mõistes Kuraksin enam vähem, kes on vahepeal mängib ja vahepeal tuleb vahetsest. HIK on suur klubi Soomes. Seda saab, noh, HIK-od ma arvan, saabki Floraga põleda. Et noh, siis on siin Soomes on veel, on ka mitmed mängijad on, kes on siin Bologna akadeemias, Wolfsburgis, et ka natuke saame paralleele Eestiga tuua. Ja siis ega Veikos liigas, Onkas oli ka üks mängija natuke mänginud ja ülend on juba samamoodi. On siis, kadunud hinged. Ei saa öelda, et kadunud hinged. Saabki võib-olla võrrelda sellega nagu meie nagu lõpupoolega. Kes on seal ükkunenis, kes on kakkunenis. No, olge mausud, et... Pärnu Vaprusel, ma arvan, läks ja Tallinna Kalevi saabki võrrelda võib-olla kakkosega. Et Narva Transi võib-olla ükkosega. No me kaljud võib-olla Veikos liiga lõpuga. Et, noh, see on selline reaalsus. No ilmselt ei, noh, võib-olla nüüd jah, võib-olla varem te ju oli, noh, tuleks saanud seal Veikos liigas ka. Vaata, meil alati on Eesti jalgpallis meeldinud öelda ka seda, et kui me mängime siin veebruaris, mängime mingi Soome klubidega mingid sõpakeid, ennes, mille läheb hästi seal teine kord, et noh, meil on Eesti liiga on tugevam. Noh, see on ka fakt, mida kunustatakse jälle ära, et
Ehk siis hakkab uue aega kuu aega varem, et meil see olukord vorm peab täiesti teine ajastatud olema. Aga tead, mis on lahe näha, et soomlased on ka mõned siin Bologna, ehk siis ka Itaalia suunda võtnud. Et kes keda matkib siin on huvitav teada. Jah, et ei. Või Itaalias on igal poolt. Et siin, me Leedut küll ei analüüsinud praeguse momentil, aga seal Leedu mängijad on ka mitmeid on samamoodi Itaalia suuna peal. Minust praegu Leedu üks väravaht on isegi kas Serie B võistkonnas või midagi sellist ka. Okei, lähme vaatama korra seda Prantsusmaa, Hispaaniat alistati mõlemat, tuleta meid Hispaaniat veel 2-0 kaotusseisust, kõik mäletavad seda Šapovalov skooris seal on ju. Kas keegi nendest vendadest on juba 18-19 aastaselt mängimas tipjalgpalli? No Hispaania puhul Alex Balde on juba seal, et see on Barcelonas on mingid momentid juba saanud vaata, et noh, mis on nagu ülikõva värk, et kui sa selles onuses, noh, Need mingid Pedrisi ja kes seal need Gabid ja Barcelona... Ja kellega sa Barcelonat võrdled Eesti liigast? Barcelonat on... No see mõttes, kui me oleme siin kuradi Florat või võrrelnud Frankfurti Eintrahtiga ja äkidega, et miks me ittagi Barcelonaga siis? Et... No ei, no see juhtimistiil, see on niisugune kalju on viimasel ajal, et tundub korralagedus ja segadus. No aga sa oled lugenud, et kaljul on korras kõik asjad. No siis on Barcelona Narva trans. Jah, et jah, ei... Selles mõttes, et selles samast jälle oli vist seal, kui ma nüüd eksi, siis seal vist oli viis vahetust. Seal mingi 16 mängijat käis läbi nendest mängudest, et kolm mängijat on siis nagu üks on jõudnud Red Bull Leipzigisse, Saksamaa kõrgliigas on mingid asjad kätte saanud ja noh, Bilbaos on üks mees ja siis Barcelona, et kui me näeme, et seal nagu kolm meest on tegelikult suutnud selleks hetkeks on suutnud selle läbilõgi teha, et ma arvan, et küllaltki väike number. Väike number, et no esiteks küll, teiseks ma näen, et paar üks mängi on juba lõpetanud, on ju, ja. Siis ma näen, et... Kusuras see oli huvitav, jah, et Atletico Madridi kasandik, et juba lõpetanud, et mis on, noh, sa oled ikkagi oma positsioonil, oma aastaga parim, et noh, selle info ma jään võlgu, et võibolla olin juba karjääri lõpetav vigastus või mingi tervisemure, aga see, et me Eestis ka alati nutame, et kui meni adekam mängija peaks nagu lõpetama, et noh, mingis mõttes on see on alati kurb ja valus. Aga mingis mõttes ka paratamas, kui me näeme, et Atletico Madridi kuradi akadeemia lõpetanud mängija enne põhimõtteliselt täisika saabumist juba lõpetab. Ja mitte suvaline mängija, vaid ikkagi oma riigi üks parim mängija. Ei, mul tundub täitsa normaalne, kui me lihtsalt kõrvutame siia ka Prantsusmaa, kus ongi ka, Hispaanias on kolm jõudnud, Prantsusmaal on nagu kaks mängijat jõudnud kuhugi. Ma lihtsalt see nagu järjekordselt näitab, et esiteks mängijad arenevad erinevalt, on erinevad aastakäigud. 18-19 ei näita, noh, selles mõttes ma olen endiselt seda meelt, et 18-19 kui sa tahad väga tippmängi olla, siis sa pead juba kunn olema premiumliigas, meistriliigas ja sa pead juba liikuma varsti, on ju. Aga see, et kui sa ei ole, see tegelikult ei ole veel midagi hullu ja ma arvan, et kui mingi mängi on veel 18-19 alla esiliigas, see ei ole ka nagu veel midagi hullu, et sa pead lihtsalt tõestama ja töötama, et noh, mingid asjad peadki sul raskemalt olema. Jah, mõni mees on võibolla andekas, jäi õigel ajal õigele inimesele silma, on ju, ta katsetel õnnestus, siis esimesed mängud läksid hästi, on ju, ja siis temast saab võibolla nagu parem mänge. See ongi jalgpall. Meid inimesi on miljoneid noori mängeid tahavad saada tippjalgpalluriks, no miljoneid. Selles on asi, no. Jah, et noh, kui me siin ütlesime, et mõlemas nagu suurriigist on siis hetkel nagu mõned mängijad on nagu jõudnud hetkel kuskile, et noh, tegelikult läbilööki teinud veel vähemalt noh, saanud nagu nuusutada, siis enamus mängijad ongi veel, kas on siis oma klubid tuublites, siis mängijad madalamed liigasi, noh, kus põhimõtteliselt tuleb nagu Eesti liigasse mängijad sellelt nendelt liigatasementelt ja või siis veel U19 liigasi, et okei, selles mõttes me ei saa seda kuidagi nagu Eesti jalgpalli konteksti panna, et nad ikkagi treeningtingimused ja kõik asjad on seal super head, et paljud on nende mängijate, kes pole seda sammu veel teinud, on kindlasti see võimalus karjääris. Aga et midagi roosilist see üleminek ei ole ka suurriikid, et väga vähe on näiteks üksid näiteks, kas see, et see 18-19 aastane nende mängijate baasil saadetakse kuskile varakult laenule, et hoitakse ikka oma süsteemis, et kasvatatakse oma nägemuse järgi, et ma arvan, et seda peaks nagu Eesti jalgpallis ka rohkem hindama mingil määral. Ja mis ma tahaks välja tuua, et eurokarikates on ju see, et sul peab selles mängijate listis, mis üles annad, seal peab olema mingid, seal peavad need KTM-id nii-öelda olema, on ju. KTM ja siis on nagu oma riigi jalgpallurid. Isegi vaadates seda, siis tegelikult suurklubid ei kiirusta nii väga mingi hullud pressima enda noori ikkagi.
kui ta on väga hea, siis treener annab seda, mis ma näen tippjalgpallist. Kui keegi on väga hea, tal antakse võimalus ja ta saab selle. Kui keegi ei ole väga hea, keegi hakkab teda kunstlikult kuhugi sebima. Isegi, noh, aga samas mingit karjääri sul ka keegi rikkuma äkki, et ilmselt antakse suht kerge tee kuskil nõrgemal tasemel proovida. Seda on ka Eestis ka tehtud tegelikult. Minu mõelest, kas, mis näidet ma nüüd tahaks tuua, keegi, kes on tuhast tõusnud, oskad sa mida ruttu aidata? No, Marko Luka näiteks, kes oli pikalt oli Floras, seda läbilõike ei teinud, saadeti laenule. No Flora, kuidas ära Flora, ma ei taha sellest näidet tuua. Ma tahaks no, pigem... Pavel Maarin näiteks. On ja, no näiteks, no lihtsalt see näide on ju, et Levadias sai võimaluse, ei vapustanud on ju, läks tuleviku, noh tõestas ennast nii palju üles, et Nõmme Kaljusse siirduda ja nii ongi. No ma ei saa öelda, et ta nüüd mingi hullult, ma ei tea, täht on ju, aga nagu kõik on võimalik. Et ei, no Eesti liiga korralik mängi, aga sellist näidet võibolla isegi mul hetkel ei oska tuua, et võibolla kui keegi... Kuule ja oskab öelda, see kommentaariumist teada anda, et mõni mängija, kes on nagu Eesti tipust välja langenud ja sealt jõudnud tasemele veel, et välismaale minna. Et ja välismaale oleks eriti hea näide. Ütleme, et võibolla jah, nüüd mingid mängijad, kes on lõpetanud mõned, noh, mingid soomed muidugi ei lähe arvasse. Seal neid näite tuli küll, et kes Florast välja langes kuskile... No mingid TVMK-ad, Levadiad, isegi Nõmme Kalju äkki korjas võibolla, ei, ma ei usu veel, ei Nõmme Kaljus vist mitte. Ei, Nõmme Kalju korjas ka neid. Flora Ülejääk tõrli ka algusaastatel väga usinalt üles, et mingite mängijatest maksti raha isegi, kes selgus, et läksid hoopis Norra ehitama. kes läks Norra ehitama? Nimetab üks nimi? Nimedeks vahetele. Ah, ära hakka nüüd, no mingi üks nimi võiks tegema. Ei, mingi Andrei Mazurkevits mingi sõike mängija. Okay. Ma arvan, see nimi isegi ütleb. Ühesõnaga, mis me lihtsalt nägime on see, et jah, see on täiesti suvaliselt valitud valim, aga see minu arust nagu näitab seda, et Eestis on isegi okei see olukord võrreldes siin no, suuremate ja väiksemate riikidega. Lätiga võrreldes on meil olukord, et tippjalgpalli jõudmus on väga hea. Ja selles mõttes, selles me ei kahtlegi vaata, et Lätist meil see üleminek käib sujuvamalt ja paremini. Aga meil on vähem raha ka vaata. Jah, et... No, siin me saame võib-olla kiitagi seda oma legionäride piirangud. Aga neil on ka legionäride piirang. No, see on nii pehme vist. See on nii mingi 8+3 või midagi ja. Sellist. Aga ma ütleks isegi nagu selles mõttes, et no, kui ma Lätiga nagu meid võrrelda ei tahaks, siis Soome ja Island on küll ma arvan, väga hea võrdusmoment. Ja vähemalt nende aastakekute põhjal, mis on nagu Eestis tugevamalt olnud, et võib-olla tõesti Islandil ja Soome need aastakekud olid just nõrgemad aastakekud, siis meil on ka sujuvamalt see kõrliigas üleminek toimunud. Ja mängijatel. Väga hea. Ja jõuame siis... Võtame vanusekäigu. 1990. Kus koondises oleks pidanud olema mängija nimega Ivan Spol. Ja Eesti jalgpall on kaotanud väga palju sellest. Aga ma, selles mõttes ma võin rääkida, et päris nagu ausalt, et kuni vanuseni 16 mul oli jallipassitega, et see kõige esimene... Aasta. Ma ütlen, et vaata, kõik võibolla arvavad, et ma nimetan ennast superstaariks, ei ma tegelikult selles mõttes superstaari olnud, aga kindlasti selles esimeses valikus ma oleks pidanud olema, aga no siis ma ei saanud olla, sest mul oli haid pass. Siis ma sain sinise passi 16, toona oli sinine pass. Mul on lihtsalt see väljand isegi keele peal sinine pass, ma arvan, et paljud isegi ei saa aru, millest ma räägin. Ühesõnaga, ma sain Eesti kodanikuks, aga noh, kutsati näeme tulnud mitte kunagi. Ja kui me olime vanuses U17 umbes, üldse kuidas sul oli, meie vanuseklassis oli 3 tugevat võistkonda, Tammeka, Flora ja TJK, lihtsalt suvalised nimed, et konteksti panna Floras, Henrik Ojama mängisid, kuigi Henrik Ojama on 91 sündinud muide ja mängis Flora 90, väga andekas poiss oli, siia manion. Henri Anier, keda ma võiks veel, Sander Sinilaid oli seal näiteks tiimis, Rein Tam oli veel, no oli veel, toona tundus, et kõik ägedad on ju. Tammekas, noh, Prosa, keda ma saaks, Laabus oli seal, Matt Toom näiteks, sellised poisid. No meil olid ka omad andekad nimed, näiteks Martin Tšikudaev, kes oli ka lõpuks kuulus U17 näiteks kuulunud. Ja kuidagi mingi hetk oli nii, et kui me olime 17, siis oli liiga, no oligi, võitlesime kolmekese tiitli peale nii-öelda, noh, muidugi noorte tiitli mängud on väga põnevad ja nii, aga no olime 3 tippu, on ju. Ja Florast kutsuti koondisse 6 mängijad, Tammekast 1, TJK-st 1.
täiesti fantastiliselt. Oota, mis te olite 8 mängiga koondses? Ei, ja siis kutsuti veel mingit suva vennad. No okei, okay, tegelikult seal oli mingid tüübid, kes mängisid nagu vanemate, nagu veits vanemate eest. No. Ja siis olid veel Levadia, mingid Levadias kutsuti rohkem, kuigi Levadia meie aastakäik oli eriti siit. Võib-olla tänu sellele Subotin saigi juudiski nii kõrgele, kes teab. Seal võib-olla Leva ütsem, et Artjunin just oli ka seal. Artjunin oli seal, jah. Igas mingit ajaksi, no tõesõnaga. Point on selles, et meil oli nagu üks ja iga kord kui see aken oli, siis meil oli nagu alati üks. Kõik said aru, et oli üks koot ja meil oli naljakas oli see, et alguses vaata minu võistkonnas mängis Papoonov, kellest me natuke veel räägime hiljem kiirelt on ju. Ja tema oli nagu läks Hispaania kuhugi poolakadeemiasse, mis iganes. Kuni ta oli ära, siis koondist esindas üks teine tüüp. Papoonov tuli tagasi ja see hakkas Papoonov esindama ja seda tüüpi enne kutsutud, kes enne Papoonovi tagasi tulakut oli. Ehk siis no, kui see ei ole nagu mingi kootid asi, siis mis asi siis veel on? Ja kõige närekamalt see, et Flora jäi vaata kolmandaks, oli juba selge, et nad jäävad kolmandaks ja siis meil oli kaks voorene lõppu Tammekaga mäng põhimõtteliselt tiitli peale ja koondise kogunemine pandi täpselt sellele mängule. Ja kutsuti ühte venda meie võistkonnast, ühte venda nendest ja siis kõik olid nagu no, tere tulemast. Tahaksin kahju rõõmusalt teatada, et see koondis U17 sai kodusel turniiril pärast Horvaatia käest 1-8 ja ma natuke isegi parastavalt vaatasin seda. Et, ma ei mäleta, kes oli, minust oli Vajinski peatreener, siis ma ei usu, et ta väga selle otsustus midagi. Ühesõnaga, aga kaks aastat hiljem see koondis jõudis eliitringi. Sest siis võttis Bernhard üle selle ja siis ta vist hakkas vähe adekvaatsemalt nagu neid mängid hindama, aga juba selleks hetkeks mina näiteks juba loobusin vähemasest jalgpallist ja paljud veel. Bernhardi hinnang oli väga lihtne noorte koondistes, et kui diagonaalpalli ei pannud, siis said jalaga riietsumis. Kõik oli lihtne. Ma olen kuulnud, et mõnda mängijate misat tuleb pusaga sealt selle tõttu. No võt, aga see koondis sai nagu, on ju liitringi, see on naljakas, et Anier siis enam ei olnud koondis. Oli. Oli või? Jah. Okei, okay, aga ta ei käinud Horvaatia vastu väljakul vist või? Käis. Aga sul pole listis siin? On. On küll, ma vaatan valesti, täiesti uskumatu. Näen nime, aga ei pane tähele. Igatas jah, ma mäletan, siis ma käisin vaatamas seda liitringi. No, siis... ma annan kuulajatele ühieks, et Anier on Papoonov üleval, et ilmselt Ivanile ei Papoonov nimi jäid siin. Kuidas Papoonovit ma nägin üle aastate, üle mingi 10 aasta äkki, ma nägin teda karika finaalil. Küsisin, kuidas läheb, kuidas mäng mängib, sest mäng on sit. Siis mõtlesin, mul on ka sama tunne, aga õnneks on õlle ja siis ta oli nõus selle. Selline meie vistlus oligi. Et jah, selle aasta käigu koondis on muidugi väga huvitava saatusega, kui mõni aasta varem alistati Horvaatia 4-1, siis kolmandik tiimist otsustas ennast siduda kihlveo pettustega ja karistada saada sellest. Jah, see on selles mõttes on muidugi väga kahetsusväärne, et kui me vaatamegi, et tolles mängus käis nagu 14 mängijat väljakul ja noh, Horvaatiat igapäeva ikkagi ei võida, et eriti kui me vaatame veel, kes seal nagu mängisid, siis viis tükki on jah, hiljem on nagu kaheks kihlupetustest maha võetud. Jah, Kabanov, kes on tegelikult Jõgiste, endise nimega Jõgiste, siis Albert Taar, kes nüüd mängib teises liigas, Martin Šikudaev, kes on väga hea tuttav, ma ei tea seda lugu, aga noh, jäi vahele ja nii on, kes on nüüd Tabasalus vist türkute treener. Jah, türkute treener Tabasalus on. Ma loodan. Ma loodan, et ma usun, et tema on küll teda tundes, ma isegi arvan, et see võis kuidagi... No tema sai igates oma õppetunni kätte igal juhul elus. Siis Jahimovic ja Papoonov, need nimed siis jäidki... Ja võibolla neid oli veel ka, vaata, see on see, mis nagu vahele jääb. Ja muidugi eriti... Mõni on võibolla rähmatud küll. Kahtlisema taustaga olnud, aga... Olge mausad, mitte kõik need viis, aga... Mõned neist kindlasti tegid seda ka Eesti koondise mängul, mis teeb selle eriti jäledamaks minu silmis, et mitte, et see klubi eest, et klubi eest on okei, okay, aga kui sa teed nagu tegeled kihlu ja pettustega koondise mängul, siis sorry, no, siin ei saa midagi teha. Jah, seda saab kinnitada, nii oli. Vot, ja siis noh, nad alistasid Horvaatias, siis said eliitringi on ju, eliitringis oli muidugi, seal oli valgusaastate kaugusel võidust, aga no siis oli Saksama U19, Hispaania U19 ja Tšehi U19, et kuule, ma mäletan selgelt, et Toni Kroos oli siis Saksama näiteks ja toona mäletan Toni Kroos, kõik rääkis, temast saab staar, no mööda ei pandud väga, on ju. Jah, noh,
neid Kroose ja Schürrlesi ja neid teab kõik, kes seal tolma vendil oli. Aga isegi noh, selles mõttes nagu me nägime, et... Lewis Holtby oli ka mulle meeld. Ja ka oma potentsiaali. Kus olis huvitavalt vaatsingi, et ma ei teanudki, et ta Holsten Kielis teisest Bundesliigas hetkel mängib, et pole veel täitsa ka ära lõpetanud. Kuule, teine Bundesliiga tegelikult täitsa okei okay tasemel. Ei, ma räägin selles mõttes, et kui meil siin mõni Eesti mängises listis saaks sinna, siis võiks ikka väga rõõmus olla. Aga et seal samamoodi, et oli mitmed mängijad, kes nii Hispaanias kui Saksamaalt üle madalamate liigade kunagi ei tõusnudki. Et ja need tegelikult olid mõlemal riigil olid väga head aastaregud, et nad jõudsid just isegi no, turniiridel kaugel ja seal tuli staare. Et see näitab ikkagi seda, et isegi suurtes riikides on need tasemed on ebaühtsed olnud, et kes kus jõuab. Ja no täpselt, vaata, kunagi oli meil see U19 EM vist Eestis on ju, kus Pogba ja need möllasid on ju, et kas see turniir näitab, et mõni saabki, et noh, lihtsalt naljakas mõelda, et ala mingi Pogba mängis mingi vennaga, kes on kuskil Prantsusmaa kuuendas liigas praegu, nii et see on tegelikult, no ühtlane, me ei saa, ilmselt mis meie sõnum on see, et me ei saa nagu kunstlikult tekitada, et kõik meie andekad noored jõuavad kunagi tippjalgpalli ja teevad seal tegusid. Ei, seda ei jõua, noh, seda ei juhtu mitte kunagi, me ei saa mitte ühegi meetme reegliga, me ei saa seda tekitada lihtsalt. Ja kõik isegi ei pea võimalust saama, et selles mõttes, kui inimesed endal kasvada iseloomuse, sportliku viha ja tahet ei ole, siis kunstlikult me seda ehita, et selles mõttes, et neid lugusin hästi palju, et kas see Ronaldo algusaegadest, kus ta, noh, midagi palju see tööle vastab, et mingid mängijad olid temast palju andekamad, kellega ta koos mängis. Või tundusid andekamad või mingis elemendis olid paremad. On. Aga lihtsalt see tahe on, need paljud mängijad, noh, kõik me teame neid, see on väike protsent, kes seda ju jalgpalli superstaariteks saavad ja kelle nime kõik teavad. Aga noh, sellel on mingi põhjus olnud. Ma arvan, et väike protsent on isegi neid, kes lihtsalt kuhugi jõuavad, vaata, et kes suudavad endale elatist ära teisida selle jalgpallimänguga ja mingid finantsilist tagalat kindlustada sellega, isegi nende protsent on tegelikult üüratult väike. Ma ei tea, ma arvan, et kui mõtlema, kui palju mingi Aafrika poiss üritab kas või Euroopasse juba tulla ja meie siin Eestis peame nagu nendega võitma. Palju neid juba Paidesse tahaks tulla? Alustame sellest on ja et ma ei, noh, kui nii mõelda, siis ma ei tea, et need vennad, kellele me peaksime mingit kunstlikke reegleid tekitama, ma arvan, et need on lihtsalt väiksem tõenäosus. Lihtsalt see, kuidagi, kui sa annad mingi lihtsa tee kellelegi, siis ta harjub sellega. Inimene harjub kerge, vaata, ma harjun mugava eluga hästi kiirelt. Praegu see, mis mu elu oli 10 aastat tagasi, kui ma olin tudeng, ma praegu ei tahaks seda elu elada. Aga siis oli mulle fine, vaata. Mingi... Kiirnuudlid ja pilsner, sitane voodi, no mitte nagu selles mõttes, et sitane, aga nagu loksuv, kriuksuv, ebamugav, aga jumala fine, siis oli üli hea see elu, aga praegu ma ei tahaks nii, ma ei tahtnud sinna tagasi tulla 7 päeva pärast seda, kui ma enam niimoodi elanud. Aga see on nagu Eesti liiga selpile mängime, et kui sa oled 18, siis sa võid 6 otti mängida kuskil Eesti kõrgiga lõpus, aga kui sa 30 oled, siis 6 otti on vitsiaga. No aga see on aus ka ju. Ja see on aus ka. Ma arvan, et kui sa oled 24 ka, siis ka sa 6 otti eest ei taha toksida. Ma ei nüüd üritatakse. Ja see mõttes mitte üldagi üldse pahatahtlikult, et inimesed nagu üritavad läbilööki veel ja usuvad sellesse. Et... Ei, see on okei. Okay. See on jumala okei. Okay. Aga ma arvan, et kui ta üritab ja usub, siis ta peab seda nagu tõestama. Ja kui ta ei tõesti, siis ta peab leppima selle mõttega, et temast ei saa nagu see jalgpallur, kes ta nagu pole tahab, et ta peab nagu, no inimene peab laiali mõtlema ja aru saama, aduma, kus ta asub. Ma ka unistan ja usun, et meie episood hakkab miljon inimese vaatama, Eesti keeles vaata. Aga tegelikult, kui reaalselt hakata mõtlema, siis pigem vist ei juhtu. Kuigi ma üritan, usun, on ju. Kõlab ebatõenäoliselt. Ebatõenäoliselt, aga iial ei tea. Aga ma ei tea, jah, vaatame, mis siis näiteks see Horvaatias, et siin seal on ka nagu palju mängijad on... See on ühesõnaga Horvaatia U19, keda alistas 1990 sündinud poiste aastakäik omas vanuses. Jah, täpselt. Et, siin on ka mitme mängijad, kes ei nagu jõudnud mitte kuskile. Et, no, kui sa Eestile kaotad 4-1, siis... siis ma imestan, et sellel koondis mängis Kramaric näiteks. Okei, okay, Ademi on Zagrebis, aga Kramaric mängis... Ma arvan, et kui me kunagi peaks Kramarici käest... Ei, mingi Eesti reporter peaks me küsima, siis küsi, kas ta mäletab seda kaotust Eesti koondisele. No, näiteks kujutad sa ette, et... Noh, mees, kes siis ei tea hetkel, mees on Offenheimis ja Horvaatia koondises väga-väga palju väravaid löönud, et ikkagi me küll mitte maailma esimese suurusjärgu ründaja, ikkagi väga tunnustatud ründaja ja sõksed mehed nagu Jochimovic ja Artjunin võisid mehe nulli peal. Kuigi võib-olla üritasid mitte,
et selles mõttes, et ulme, jah. Aga Eesti poolt, no, et olgem ausad, et meil siuksid nagu lende ei ole nagu Offenheim ja värgid, aga... No, aga Anjari tailiga on aga, okei. No, ei, selles mõttes, seda ma tahaks öelda, et Ojamaa puhul. Anjar on ka tegelikult väga okei karjääri teinud. Anjar on väga okei karjääri. Šotimaal ikkagi värki ja no, aga Ojamaa, no, tema küll Šelefiks sai seal Šotimaal. Aga olgem ausad, et kindlasti nagu tolles vanuses need mängijad kõik unistasid nagu, nagu, ma ei tea, kas Real Madridist ja Manchester Unitedist ja Barcelonast ja värkidest, aga isegi Ojamaa on saavutanud Varssavi liigiga poole meistritiitli. Olgem ausad, praegu paljud Eesti jalgpalli inimesed võtaksid selle vastu ja annaks mida iganes, et see on ikkagi väga tunnustatud saavutus. Ojamaal, jah, ma ei tea teda nagu selles mõttes isiklikult, ta tundub suht kindine natuur, vähemalt mitte no, nii avatud kui teine inimene, et ma ei oska öelda. Ma oskan näid nii palju öelda, kui tema vastu mängisid üli sit oli mängida ostel, sest ta oli kõradi füüsiliselt fakt, no, no milline põk ta oli, no täiesti uskumatu, siia maani on, ta on, ongi siuke vaata. Mm-hmm. Ja nüüd räägitakse, kuidas ta lendab sisse mängida, ta ongi alati selline olnud. Kõrdi, tere tulemast minu maailma noorte jalgpallis, no see oligi kogu aeg, see vend jookseb, see on nagu okei, okay, no paneme keha vastu siis, aga ise ma olin kõrdi suht paks ja suur on ja noh, kogu aeg ülekaaluline, mis on ka halb, aga igatahes, ja ikkagi mul oli nagu see, et ta ajab mind alla, mis, et nagu mingi rong tuleb vaata, no, et oligi, see oli mängi, noh. Jah, aga noh, kas või... Ma olen isegi pettunud, et tal midagi välja tunnud, sest et ta läks sinna Derby Countisse ja mäletan, ma lugesin ta isegi blogi ja elasin kaasa talle lootsin. No tol momentil oli see ju super võrke, et mingi eestine. See, tegelikult... see, mis on praegu suht tavaline, oli ja, siis ikka... Täiesti, sündmus. No, põhimõtteliselt, ega me Eestis kujusime ka ette, et nüüd mängi järgmine Premier League mängija kindlalt tulemas. Ei, nii tundus, jah. Et ilmselt sellepärast see väike pettumus on. Tegelikult karjääri olnud viga, jah. Reaalsus on jah see, et lihtsalt seal samamoodi mingi 50% neist akadeemia mängijatest jõuab üldse kuskile, et see, no, absoluutselt. See on nagu paratamatus. Absoluutselt, jah, Subotin on siin, see on ikka uskumatu, et see mees kuhugi jõudnud on. Artjulin on treener, õige. Sahkuri vastu ma eriti mänginud, ta oli seal ilmselt ka mängis vanemalt. No ma ei tea, ta on nagu Rakverest ja Rakverel ei olnud oma satsi noorte selles, eks siis ta kuidagi ilmselt oli seal seotud nüüd. Ja no Prosa üle, ma, ta on nagu Betsafe, Maakler, Malta meistriksega tegelikult... Ei. Eks me nädala pärast, kahe nädala pärast vaatame, kui tugevad me oleme Malta jalgpalliga võrreldes. Jah, et... Ka saavutusama, et aga Prosa oli tegelikult minu isiklikul hinnangul, ta oli noortes tugevam kui Anjar. Aga ta oli hästi spetsiifiline ründavat, Anjar suudab ise endale ka veel momenti tekita, aga Prosa on see, ma olen õigel ajal õiges koos vend ja kui sul sellist tiim ei ole ja Eesti koondis ei ole kunagi selline tiim, kes loob sellisele ründajale eriti momente. No, tal oli mingi tõsine vigastus ka seal Flores, ma mäletan, aga, oli, jah, aga jah. Ütleme, tema on üks kindlasti neid Eesti mängeid, kelle potentsiaal minu arvates täiesti realiseerimata. Ja noorte koondist elistati ka Anjari temale, aga see on loogiline. Võt, sellised lood, et küll. Võt, jah, siuke ülevaade lihtsalt kolmest aastakäigust. Natuke sai võrreldud sellega, keda nad alistasid, sai vaadata, mis neist saanud on. Mõnest veel kindlasti saab midagi, näiteks 2003. Ma usun, et keegi võibolla veel tõuseb nii, et teda ei olnudki varem pildil. Et see on tegelikult täiesti loomulik ja seda on huvitav jälgida kogu aeg. Nagu näiteks Jalgpalli liidugi need skaudid, siis kahe aastaga oli väga palju muutunud, et... Mõni mängija, kelle puhul ei edatudki, et on ta nagu top mängija, siis on saavutanud selle ja mõni mängija, et kes olid nagu top listis, on nüüd Kuressaare listis. Kuressaare scoutingu tiimi lava peal. Et, nii see olukord käib. Kuressaare on ikka hea scoutingu tiim küll, no, saavad kõige paremad need vennad endale. No, nad on võtnud selge visiooni käesoleva sajandi mängitust, et mis on iseast õigena. Absoluutselt. Kuressaare on tubli sõts. Kus juures Kalju fannidega arutasime, pärast seda karika kaotust, et no, esineljast ikka välja ei lange see aasta ja see, et järgmine aasta keegi karika võidab, no, peale siis top 4, tundub ka nagu ebatõenäoline, et noh, keeb alati variantid, Narva Trans ja värgid, mõtlesin kuradi finaal karikas Kuressaare Flora, kompleks favoriit. Jätame selle huvitava küsimuse õhku. Liituge meie YouTube kanaliga, kindlasti downloadige endale Telegrami app ja liituge meie kanalitega, seal näeb igast huvitavaid värke. Teiega oli Ivan, Mario ja me näeme juba järgmine neljapäev. Ja, tšau!